Et là, je sais que vous avez tous une liste de qui participe à cette finale et vous savez qui est la prochaine personne. Donc, veuillez accueillir chaleureusement Marie-Dara. Je me souviens pas de l'odeur de la rue où j'ai grandi. Je m'en souviens plus. Je me souviens de l'odeur du garage, je me souviens de l'odeur de chiens mouillés et de feux de bois, l'odeur de ma maison, mais je me souviens pas de l'odeur de la rue où j'ai grandi. Je me souviens de l'odeur d'eau de javel des mains de ma mère, cette odeur maternelle qui me réconforte quand je nettoie les chiottes, mais je me souviens plus de l'odeur de la rue. Je me souviens de l'odeur du parfum de mamie et celle de mes lapins, mais plus de celle de mon école ou de ma voiture. Je me souviens de l'odeur de la mer, celle du Nord, la mer Rouge, celle d'Irlande, celle de l'océan Atlantique Nord, des Canaries à Coney Island, celle du Saint-Laurent, de la mer Méditerranée, mais l'odeur de la pluie qui tombe sur le bitume gris de la rue où j'ai joué et grandi, je m'en souviens plus. Je me souviens de l'odeur de mamie embaumée, l'odeur de son savon à l'eau de Cologne et des lasagnes du mercredi chez Tante Gabi. L'odeur de l'essence aux stations-service qui sent les mêmes que les packs de C. Je me souviens de l'odeur de mes paix sous ma couette, mais pas de l'odeur du temps qui passe lentement dans les rues où les enfants deviennent grands. Je me souviens pas de cette odeur-là précisément. Je me souviens de celle de la terre mouillée, celle de tes bras, celle de ton sexe à toi, celle de l'hiver et du printemps dans le parc à enfants où les seringues usagées traînent et filent l'hépatite aux mômes des cités B ou C, celle de mon médecin traitant pour qui j'avais un crush enfant, celle des petiots que tout le monde moque, celle de la laine et du gyproc, celle de Broadway et de Manhattan, ardente odeur de macadam. Je me souviens de l'odeur de tes cheveux et de ta sueur, celle du désert des Touaregs dans une nuit scintillante de poussière, celle de mes baskets qui fouettent et de ton beau-père qui pète, d'une capote en latex en Italie, du Vésuve napolitain, première fois où je me suis fait catin pour plaire à une pink lady qui n'a jamais voulu de moi, celle des tresseuses africaines et des coiffeuses européennes qui me faisaient ressembler à tout sauf à moi-même. Je me souviens de tout cela comme des petites particules de Proust qui viennent raviver des images ensorcelées, celle de la vanille et du monoeil qui coca-colle à ma peau. Je me souviens de celle de l'eau, celle que je bois et qui coule sur moi et qui essaye tout effacer. Le chlore me javélise les bras, mais ça ne part pas, ça ne veut pas, ça reste collé comme une remarque qu'on répète encore et en vrac tout le temps. Tu sens mauvais. Va te laver. Tu sens, tu pues, tu schlingues, tu smelles. Va te frotter. Les enfants rient, et moi je frotte, j'arrache, je détruis mon épiderme jusqu'à me brûler. Ma peau crie, mais je n'avais pas compris que je purais toute ma vie comme une noire en été. Alors je nettoie tous les petits bouts de moi avec angoisse, et puis les dents et les oreilles et le nombril et les orteils. Et quand j'ai mes règles, je la sens, sa petite odeur que tout le monde sent. Et je mets du savon en dedans et ça pique, brûle, mais c'est pas grave. Et si ça sent encore, alors j'entaille toute la peau que je trouve pour que l'odeur de mon fer-sang passe au-dessus de tout ce qui sent. Tant pis si c'est pas beau à voir, tant pis si je mets de l'alcool dedans, et puis du sel aussi parfois, pour que la chair à vivre prenne le pas sur ce qui pourrait sentir plus fort. Je mets du parfum à la vanille, des crèmes antitranspirantes et du mépris et du dégoût et de la haine par-dessus tout pour pas sentir mon enfance moquer d'être un petit peu plus bronzée que l'écrasante majorité.